Колледжы къухдариуӕгадмӕ бирӕ фӕндтӕ ис, фӕлӕ сӕ сыххӕст кӕнын баст у пандемияйы уавӕримӕ ӕмӕ ахуырады министрады уынаффӕтимӕ. Развӕлгъау рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ колледжы студенттӕ онлайн хуызы нӕ ахуыр кодтой, алкӕмӕ сӕ ӕмбӕлон техникӕ ӕмӕ интернет кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ. Развӕлгъау саразгӕ графикмӕ гӕсгӕ студенттӕ къордгӕйттӕй къуыри иу хатт цыдысты колледжмӕ ӕмӕ сын ахуыргӕнджытӕ лӕвӕрдтой хӕслӕвӕрдтӕ хӕдзармӕ. Каждый курс будет приходить в неделю один раз преподавателю сюда в колледж и готовиться к экзаменам. К их приходу мы дезинфицировали все помещение, парты, ну, все, что можно было. Цӕмӕй фӕлварӕнтӕ дӕттыны рӕстӕджы бирӕ ма ӕмбырд кӕной иу ран, уый тыххӕй студенттӕн аттестацион нысӕнттӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты ӕнӕхъӕн ахуыры азы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Чуть сложнее дело обстоит, конечно, с выпускниками. У нас 96 выпускников. Они тоже приходили в неделю один раз к своим руководителям и готовили дипломные работы. Ахуырады министрадимӕ бадзурыны фӕстиуӕгӕн студенттӕ йӕ дипломон куыст бацӕттӕ кӕнын кӕмӕн бантыст, уыдон сӕ бахъахъхъӕндзысты. Чи йӕ нӕма сарӕзта, уыдонӕн та паддзахадон фӕлварӕнтӕ уагъд ӕрцӕудзысты июны мӕйы кӕрон. Бацӕуӕн фӕлварӕнтыл дзургӕйӕ Козаты Лира банысан кодта, зӕгъгӕ, фыццӕгӕм июлӕй фӕстӕмӕ кусын райдайдзӕн исӕн къамис. С 1 июля по 25 августа мы будем принимать документы. А потом до 5 сентября будут приемные экзамены. Мы будем работать, минимальное количество людей будет в приемной комиссии, чтобы опять-таки, мы будем опять-таки обрабатывать эти помещения, и маски, и дезинфицирующие, все будет предусмотрено. Рауагъдон ӕмӕ бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ уагъд цӕудзысты фенцондӕргонд хуызы. Ныры рӕстӕджы бирӕпрофилон колледжы архайы 13 профессионалон фӕдыздӕхӕны. Ног факультеттӕ бакӕнын нырма нӕ хъӕуы. Колледж каст чи фӕвӕййы, уыдон вӕййынц квалификацигонд специалисттӕ ӕмӕ куыстӕй ифтонг ӕрцӕуынц ӕнӕ проблемӕтӕй. Большое количество абитуриентов приходит на отделение повар-кондитер. Но я очень хочу сейчас воспользоваться этим случаем и сказать, и предупредить всех, что работающих абитуриентов мы принимать не будем. Мы будем с них брать расписки с абитуриентов, и в случае, если обнаружится, что он работает и он очень много пропускает, конечно, он будет отчислен. Бирӕпрофилон колледжы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ студенттӕн ахуырӕн арӕзт цӕуынц хорз уавӕртӕ. Лӕвӕрд сын цӕуы стипенди, ис сын ӕнӕаргъ хӕрд ӕмӕ республикӕйы ӕхсӕнадон транспортыл ӕнӕаргъӕй цӕуыны бар. Дӕрддзӕф районтӕй чи у, уыдон та ифтонг цӕуынц ӕмдзӕрӕндонӕй дӕр. Условия у нас замечательные. Вы знаете, во-первых, бесплатный проезд по республике жителям деревень. Одноразовое питание, абсолютно полноценное питание. Стипендия, простая стипендия, это 570 рублей. Социальная стипендия, это дети из нуждающих семей, они получают и простую стипендию, и социальную стипендию, это в пределах 800 рублей. Есть президентская стипендия, это если он отличник и активный общественный деятель. Ныййарджытӕ бирӕтӕ уӕлдӕр ахуырад нымайынц ӕнтыстджын царды бындурыл, фӕлӕ профессионалон ахуырад нӕ хъыгдары карьерӕ аразынӕн ӕмӕ уӕлдӕр ахуырад райсынӕн. Четхъоты Регина, Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд. Абон.